Ia e whaatalo whātu le mamalu o le tunu. I nei tu lau le aso, whaamalo le langi mama le soifua maua. O le whaasolonga le nei o tātou whaasalalaunga. I le mai a mai o Fonotaga le Kapeneta i asolulu teito tasi. Ma ua manatu ai fo ia. E au ngā ia le nei a vanua mo whaasalalaunga e oto atu ai nisi o matā'upu tāua mo le silafia le tātou tunu. Ia whaafitai le alofa o le atua ua taiteina mai ia si o tātou atunu i le langi mamama le soifua le lei i le nei aso. O le vaiaso lonu tolu le nei o le tātou whainga Malo, talua na PALEMIA, mai i le la vaiaso sa whaangaso solo mai ei le ngā duenga a le Kapeneta i le FEILOAIGA atu lea a minista taito tasi a lato mta ngā duenga ia FEILOAIGA ma whaamasani i pūlenga ese le ngata i mta ngā duenga ia e whapefo i whaalapo tonga tū ma oti a le tātou Malo. I le vaiaso mua e peifo i ona whaamatala i nātu ia o le tele lava o le ngā duenga a le Kapeneta. Sa whapena o na ngafa mo le tāpena ina o le talo le tupe ia ma le whaamalamalama fo i o le whainga Malo fo i sauni uninga ma tāpena penanga a le ofisi o le tupe e tūsai fo i mana tāpenanga ia aemaise o le tūlanga po whea tonu le tū wha le tūla fono o lo o whaavaea ai le whaonga ina o tupe al Malo i le nei vaitaimi ai le whaatatia ina le talo le tupe i lunga o le laulau a fono a le tātou palemene. Mai ina ia toe manino a tili o lalo le vaenga se lauma le lima o le tūla fono whaavae e whaasino lea i whaalawilawe whaafuasei o le vaenga le o le tūla fono o lo whaanga solo ai nei ia le whaanga ioinga o le tātou Malo. I le o mai i le nei vaiaso ma le Fonotaga le Kapeneta ia ua amata lava ona whaangaso solo mai le ngā luenga masani i pepa o lo tu ina mai e tātou mta ngā luenga e whapena ona whai iai e le whai unga a le Kapeneta. Mai atonu o se tasi nei o whaata inga mo le silafia le mamalu o le tunu. O vaenga tupe le Malo e tu ina atu i vaenga i tu atu o le Malo. Mai o se tasi o matā'upu sa au ili ina. O le fesoasoani le tu ina atu i pisi nisi tu maoti. E tawala mai le tātou matanga luenga o pisi nisi ma le leiba. Mai e tāua tele le neitu ai ngā tupe i le whaasoa i lalo le tātou talo le tupe tawala atu i matanga luenga ese. E mawhai o na whaasafua atu i vaenga ese o le atunu. E poupou ina i foi le lātou ngā luenga ma lātou whaamoemoenga. O le sosoani la lea mo pisi nisi tu maoti tausanga taitasi e 4 miliona le tupe e whaanganga mo i lātou. Mai o le e whaasino lea i tūlanga o le whaamaupoponga o whaalapotonga sosoani i pūlenga matangata whai ngā luenga. Ai le o se tupe fo i lea e whaatino ai i ngā luenga whai. E ese fo i vai ngā tupe e tawala atu i isi Polokalame mo le nātu ai ngā whaamoemoe. O le vaianga sa ngā whamale Kapeneta le nei vaiaso. O le whaia lea o le whaasoa i lalo le whautuanga al mta ngā luenga mo whaalapotonga a pisi nisi tu maoti. Ia, o le si vaianga tāua sa mawhai ona au ili nei aso mapasio matā'upu e au mai i le tātou komiti o tauafonga mo ngā luenga te tele ala Malo. Mai pale mai le tātou whainga Malo ua tātia i a nisi o fuafuanga mo Malo lo le lei. Aemaise mo le tāpenanga o paipa mo le no fuanga i peo na silafia. Ia ua to tele fo le tātou o tunu o lo Afioga papa o le navaenga o le tunu. Ia aemaise fo i o whanua o lo whapena o na vaivaina. Mo ainga taitasi po o mo ati nai mai tāwai le whao o atu ma le whaaleleia o le au nanga o le swawai mai lua ni konkalate
e lata i le whamiliona tāla o lea na pasia le tātou Kapeneta mo le nanga aduenga tāua. O lesi matā'upu sa umi o na whilawhilawhua ia le tātou Kapeneta i le so o li poti o tuaina mai i a tātou maketi. Ia o maketi o isi atina e tāua ia mo le tātou tamau ainga. E anga i mai ia i lātou e ou ia lātou mea tutō po mea taulima o alava ia tuainga maketi ia po le tātou maketi a foi. Ia isi la fia le tātou atunu. E se lava maketi ua whapena o na whatūlanga. Mai o loo tātia foi se wha moe toe whatūlanga ia se maketi i songi. Se e atu iai le maketi lea sai savalalo i le taulatane le tātou maketi ia ma le mea e taula mai iai a tātou pasi. O wha umi ia le talanoanga o le nei matā'upu le Kapeneta ai mai se fo i le fou mai o le pale mai o le nofo inga. Ma ina ia malama po ai tonu i tu tino o le Malo o lo ngafa ma maketi o fuafuanga ana i tu tino ia ma se vai ngā lau tele fo i o iei le Malo i le fo i vaenga tāua o le tātou watunu o le whatūla i mai le o tātou maketi. Mai o te manatu o lea ua whaasol pea mai le whaia se whai una mautu a le Kapeneta. Ai mai se mo le fuafuanga o le maketi lea sa fuafua mo songi. E manaumia nisi whaamatalanga whaupopo ia ele ngata i lea. O manaumia lava e le tātou whainga Malo fou le malama po fea tonu lava le itu tino e ngafa ma le vainga o maketi a wai le taimi nei e fōlinga mai e lua itu tino o le Malo o lo ngafa ma maketi o le vaenga lea o taui o whalaulawe whaafwasei o le accident compensation ia ma le tātou whaalaputonga o le Samoa Land Corporation ia mai mo le manino ma le alu le iluma o fuafuanga mo maketi tonu le tunu e au lava o na manino le whainga whaavai le Malo po whele i tūtino e au na tātia iai le whai o fuafuanga ma le whatinonga o nā ngā ruenga tāua. O lesi matā'upu sa umi o na whilawhilawhua iai laulau a Kapeneta fo i nei aso o le talanoina le o le tūlanga ua o iai le tāpenanga mo le tātou vaalele o le Samoa Airways. I le taimi nei o lo nofo le tātou vaalele i Brisbane i Australia. Mai o le nofo ai o le tātou vaalele i Australia e whai ai ni suenga i le tūlanga fo i lea po le lei uma i stutino o le vaalele. Mai pe o whaamalia ina i suenga o lo whaia i ai. E mawhai o na whealua i mai ai le ngata i le mai i nei Samoa ai whealua i lungo tūlanga ua whaataatia e whaonga ina i ai ia le tātou vaalele lea. Ia te lefo ia le ngā luenga ua whaatino le Malo taluai ia aemaise ia le company lava ia waisi la fia le tātou atunu o le tātou company le o le Samoa Airways i le whaasolo mai le Polynesian Airlines. Ia e pei o i tūtino whaapisi nisi sa ngafa ma le whaatinonga o le atina e o tātou vaalele. O le afianga fo i o le tātou Malo o le whaavanua ina lea po o le whaia lea o whaamaoninga o ni no ngā tupe e whai e whaatino ai ia ngai o inga mo le atina e o tātou vaalele. Ia ma o i tū umana o lea o lo o silsila tutoa i le tātou Kapeneta fou ina ia malamalama i le anga i luma o le whaamoemoe ma ia mautinoa o lo o saunga le mu ia le tu tau tapenanga o le tupe ia aemaise fo i o le tūlanga o le nofo ai tālafu po anisi mana onga i le lumanai e ono iei ni ai inga
whaale tupe e ao ona au i e le sila le malo ia matapena fo iai. O le teiminei la o loo i Australia le tātou waalele lea e whaatino ai ana siaki e le whaalapotonga le Pasifika e ta o le paso ua avea la le whaalapotonga na e whai masui o le tātou i tūtino o le malo i lalo o le mata ngaluenga titele e whaatino e lātou ia le whainga o suenga ia ma mai ia tusi whaamaonia e pasi ai ua tūlanga lelei ia le tātou waalele ia o le si tu taua e ngafa pea ma le Kapeneta o le whaasolo mai lea o ngase o lo whapena o na awina atu i New Zealand i lalo vai ngā tupe o tapena ina lava il tātou malo ia ma vai ngā tupe foi o lo whapena o na fisosoani mai ai ia le malo New Zealand ona ua tauwhia ia whemalanga inga i le whaamai o lo o whiangai pea ma le lalolangi atoa sa whaapawhala ai e le whaatinonga o le foi a fisosoani po o lea au nanga i tutonu o le tātou watunu o lea ua mai tawina e le Kapeneta i lona pale mai o lea ua amata o na toe tāpena pena mai le tātou mtanga luenga o soifua maloloina ma whapena o na whaasolo mai ai ia ngase e au o na o atu i New Zealand mo nisi fisosoani ma tongfitinga whaale soifua maloloina e peifo e ona sa tātou masani o na sawai e tele nisi o luitau o lo whengai ma le tātou mtanga luenga o le soifua maloloina o lea o le lei le tātou masini fo ile pu e ai ata o le CT scan o le e ala ona la ngale matā'upu lea ona e NAOMI tele ia le masini e fesosoani i fo mai e whai ai ni ala tō foi le suenga ma whai unga e ilo ai le tongfitinga e au na whai me foi le ta o le diagnosis mai i le tū lava lea o le la tū lai mai ona e le o iai le tātou masini lea o le a watu fo ila ia tātou ngase i whafo e whao ngā masini e ana iai le tātou masini ma le le tātou masini se manu fo ilea o e mawhai o na whaia i whai unga ali matamai tai fo mai pe whai ni tong fitinga i nei ia pe awina atu i whafo i New Zealand ia o lu i taua ia o lo o whiangai pea ma le tātou malo ia aemaise ia le au nanga le soifua malo loina ia o le whaamoe lava ia una ia le tātou mtanga luenga ina ia sila matapena ina ia awane i tupu pea ia luitau ma whawhitau li e tūlai mai o i tū umai e whaatupu ai le tupe ma taungata ai ia le tātou Polokalame lenei o ngase ave i whafo ia pe ale lava tātou masini e fisosoani le au whainga luenga i le whainga o lātou suenga mai ua langona foi le nganga whaafitai ua tau mātala mai le avanoa e toe avatu ai ngase i New Zealand awana iei lava le taimi i lalo Poloaiga whaalavelave whafosei sa whapena o na tauwhia i le avanoa e awina atu ai ia tātou tangata i whafo ia o le lava ua maua fo i le tunu ia le whawhitau li na tūlai mai le tātou waa leo na whanua sa malanga atu i sewa i le vaiaso i le ngā duenga lava le mta ngā duenga o leo i le puipuinga o le saunga le mū o tangata lau tele ia mafuafuanga fo i o nisi o sa vali sa whaatino i savai ia ai pangalea ua awhaena i le tātou waa ma ua paulia i lunga o le a au i sale longa ia ma olea sa amata ona whao o mai ia li poti a mta ngā luenga ese e tusai fo i ma le mea utupu i le tātou waa o se aseta tāua tere nei mo le tātou Malo
e le ngata foi lea I le pui o tātou tua oi o le sami ia a o ngā luenga foi la vea I whailunga o le sami ia ma tātou ngai o inga whapaanga maisia tātou uso I le tātou tūlangi wha Pasifika e pui mai e lava o tātou tua oi aemaise o waa o lo o whaia ni sole ngā tūla fono ia e maise ai le foi le ave ina o le ia ia po le wheawe ina o nisi foi o ni o loa whasaina ia mana o mia tele ai lava ia le au nanga I tau wala I le tātou wa o le nāwhanua foi o le lona lua I o wa o whaingoa I le nāwhanua o e tau wala mai le fisosoane Australia mo le ngā ruenga leo le puinga o tātou tua oi masalo o le lava ua whaatau sangaina ma ua au mai fo I se fisosoane mo le tātou wa ia e talu sia ia e lata mai se taimi e toe whaatotoa mai ai ia le tātou wa ia mamawhai o toe whaau ia lana tautua o le si me tāua ua amata I lenei vaiaso a tonu ufufonga mai fo ia I le tātou atunuu whaasalau ngā luta ngā ruenga o le soifua maloloina o le tau awaina leo o le whai o le tātou tui e puipuia mai ai le COVID whaasolosolo atu lea I whale taito tasi a tonu o lea e manatua foi e le tātou atunuu le Polokalame Fa'apitoa na whaatino o le taimi o le misela ia o lea ua vaitau masina talua na amata le tātou Polokalame o tuinga mo le COVID ia lea sa whaasolo atu foi lava I nofoanga ese ma whaasopolia le atunuu ia a o lea ua iai se manatu o le tātou komiti o le vaenga foi lea o lo puipuia ia le tātou whaalawelawe le tupu nei o le New York ma I lalo foi o le whautuanga a le soifua maloloina ina ia whaupopo atu le una ia le o le tātou Polokalame o tui e tauala atu I le whaasolosolo I ainga taito tasi mai ave foi nei tautalanga e abatu ai ia le whaamalosi I le tātou atunu ia tautuana ia le whaongaina o le avanoa I le whaasolo atu o Polokalame nei ia ele mo nisi lava a o le puipuinga o le tātou atunu a puipuia oe ia e puipuia lo ainga mo tua oi ia e abatu ai foi ia le whaafitaitele ia I lātou o lo o whaatino ina ia le nei whaamoemoe Mona na mo fiona tautora tua Whaia me so whina ngalo tātou ngana I vaenga le wa saunoa I mana putania I whina ngalo I tula e whanau o le saunoa le saunoa PALEMIA tātou ngana I tūlanga le ua whaamutau le wa whina le tūlanga pule le whaawau a veo nā tauia ma ofisilo pūranga Malo ia mo pela o le ofisili le o tāngalonga sina tamata ia ono o matau whapenei pe e ono mo whai ona tak se ai whina ngalo fo le tunu la tau mai mo whaamau ia whaafitai o le mea masani lava I kon kalati ai lātou ia e whaululunga mtanga luenga e tolu masina e le I whaamuta kon kalate e whaasalau e le pisasi ia a whapea e foile e manaumia le whaawau mo se taimi ia ona whaile o se suinga kon kalate me le tau o le variation ona saini foila ia lea o le whaamatalanga la lea na umai e le I whaasalauina ia le avanoa lea a ua uma le taimi o le kon kalate whapea foila ua whai se suinga se variation ai le ia se me ua saini le tūlanga lea o le langona la ia o le minsta e whai ale me masani na whai o le a umalor kon kalate wha uma wha salalau o lo avanoa pea le sa ia e to e talusanga mo le avanoa io mea sa whai mobu e leo ni mea fau te na la o ia se whaamutau mo le o whionga Malo lo nisi o whao mulunga tanga langa wale o whaino mai tule FIAME komsina o ngā pāmota. Mane lo ia sile le Malo?
Ia, o le nā mea o le whamata. E whengatau na whamata. Pea whapea, o le ai e lunga o kon kalate ma taimi. Awa e tuu vai taimi a mea. O le whamata. O le alatu rotu le tangata. Ai o le e whamata latu. Ia le tūlanga o le matā'upu le. La so fina ngalo i le uangi ngai di se unu se pai le tali mai ale lo ia sini lau tuti la suru mo vai. Ina ia fafola mai ia se tūlanga i sana tāpena. E whai i na tō lo whaia tu inga Malo si le whamsika. E ale o whaalia e lo ia si. E mana mia se ama noa i lau whiunga e te tō FEILOAIGA ma ai au noa male usta i lau tusi le na mati. Ala se e tala i Ia, o le mea le tupu pea tala noa ma tangata ne o lo ia. Awa o le alava e avatu ia loo mana onga tustusia. Mai o ala ia maasani o le tūlafonu. Avatu le matā'upu tustusia, mai le tali tustusia. Ia, na o mai lava ia le tamaita ilo ia tusai malani tali mai. Po ile le fia tali tustusia mai. Ona i nai ona pōlenga whapea foile o le e liki tonu ofisa whai mai e o fo i lau tusi ai le i o atu lau tusi ua avatu e isi tangata i a lau tusi ia te awai e le ia maso pole le ilo e isi tangata po le a lau tusi le a ai foile ia o tali alava ia le whatala ula mai alta mai ta ilo ia sili masau whai le matala ia ona la o matā'upu o lo lungo tūlafono e whengatala no utali atu ai. Foile, ai tau na uwhape atu. O la ena te sila fia, lona tiu te foile o ia e puipuia ia le whamsinonga. Ini osu whainga foile mani upu e whai iai. O lana la whamatalanga, foile e whapea mai. O la ena te review. O lea na te ai ia, po lea sao ale tūlanga o mea nei, ia e fua iai. Fo ile le lana ngai o inga e whai. Ia, sai e fo ia sona langona. O lea lava olo o ma ale, ma lagalagā ia le sio manga whaupu whai. Ma e sona langona fo ilea a ngai o iatu na ia i le nātūlanga. Ia, o le aono toe whawivisi ai. Ia, o lo nā whina ngalo na ai o le mea ia. O le tiute ma le tofi o le tangata. O le ana ave ia le whawivisi. Wei nā se so whina ngalo e tu atu le longa sidi. Le a se umi, e tauna tā pena mai ai vaenga. Se a vaenga a tonu o lewa si la fia o le olo o iei ia le matā'upu i luma o le whamsinonga o le whaalolongia o Poloaiga le whamsinonga e afia uma ia la nisi o ofisa o le Malo. O lo iei lai tonu o mea nei ia whaasolonga o matā'upu le olo i luma o le whamsinonga. Ma ia te aula ia i lo tūlanga whaataitai o le PALEMIA o le Malo ai o le taitai fo o le vaenga whaupu whai lena a vea ia le matā'upu i luma o le whamsinonga. O le wa ia so umanatu. E sili lona whai i le whaalo ia. Ia le talanoanga o le matā'upu lea. Ia aemaise o le lo ia sili o le whautua le Malo. Ia ai o te manatu o awala e pui ai uma tangata uma. Ia o le ui lava i awala o le tūlafono. Ia ma ina ia tau mamau mai e fo i matou fo ile pe ele tau mate o le wa ele lo ia lo isili o le fo ele lo ia ale Malo ia on fa penale na fa tau tai ai ese lam tau ile tau ai ele no ofisidi ai tu sai o minsta o ia o le lo isili ai e feso ta e lungo tūlanga e whainga tāle ma ngarurui a o le no folo matā'upu le lumo o le whamsino. Tato na whanua, o mai sa mtanga le komisina o ina a vera ba e lungo le au po na whale tonu pena o nare a me
Ia, ele i o mai le lipoti ale komisina o te manatu e ui lava i ala o mea e faise suesuenga. A ua o mai lipoti o le tūlanga lava le ua iai le vaa. Le awhaina la ua iai o ame te tauna whai iai ma tūlanga whapena. O le vaenga lea, pole ale mea na tupu, o aina iai, pe ise mafuanga, ia o le vaenga lana ele i mai ai le suesuenga mai o te manatu ai o mai le Kapeneta stain. So maua na mo lia le sa fafoina le pesa o le pesa FEILOAIGA mistai le tu fono. Le ai ele i o mai se faalinga whapena. I nisi o tua inu i rungo o kina ka whaina ni whapeo lau toi tu ila lu i pinisi o nia tina matamama tua suli matā'upu. Nei se whamua muni wa lau tua ina. Ole o tua ingolo i rungo le page a ni study mai whaitu i lai tua. E te ilo o te le fiatari ai ni me whapena. Si diana e sila o el stalo le tupe. Na wawaila ia le o le sao bali se o name. Pena e saunoa whaamangoni. Pesa e sila fiaina ia le tūlanga leo le polokalame le awalite. I no vai atu ia i lunga o whaalina ia sa aumai. Lau Afioga ana whaapea te sila fiaina. I le taimi ai le tupu le whamatai te tau fia ia le tūlanga le sa whātino po inisi o Afioga. Ia, o le mea ia. O la ua whai ia te le lopo se o le lalme o tāwali, te ngā tāwali. Ia, sa whai fo inei a tātou. O le tala la le nau mai, o inei a pia. E mana o mi ai ia le PALEMIA mai leo leo. Mo i le awala le a tātou fo i le beach road. Ai mo nisi a vaenga o le atunu e au FIAME se vai. E le mana o mi ai se PALEMIA. Ia, o le nafo i mea o le tau fia o awala. Ia, e le i loa sisi e tupulu nā mea. Ma e fo i le e le o se mea fo i le nā mea o le tau fia o awala ua i fo isi teimi na tupu a isi mea na tau fia i le awala. Ai pe o le itu lava sa avatua i fo i tu alalo le tatou talinoanga le sa whai le vaiaso lea. I le maule angango le onsai ma to al tai ma tūlang whapena. Ia o le mea lava whaftai e le se mea na tūlai mai. Le o Afioga tatou ngasi ai whafo le sa estoi FEILOAIGA tūlanga sa tau fia i le Polokalame leo. Unga tatou whama. Ale o matau watu o nao pe o toi matā'upu i el Polokalame leo o ave nisi o ngasi. Sa maua fo i el tumu molisi vaenga po. O i a ave whafo a o i ole avea. E whaina e manino la le vaenga leo. Leo o toi te tala le ave o ngasi. O te tirina male ale tūlanga mo tō whitinga e tongi maa. Ioi. Tusa lei alfa afisilia na matou ave fo e matou ia ina ua mai tauina le ua mai pepa ave ia ngasi whafo. Awa sa tupu ase langona fo whapena e le tau mate. O le ua i ele whasalunga o Poloaiga. Po le ua le toi ave ia, ua le toi whaongaina ia le Polokalame lea. Ai sa mai tauina e ia e o lai o. Ia o le matou fisiri la na ave fo le matanga wenga. Po ana fea na toi amata na talai o ai e inga ia whaiai. Ia awa o le mea monia. O le tele a o mai ia sa mai tauina mua o e mautofi le Malo. Ia, sa o ea le upu fo le o ele tama e toso o ele tama e apu. Ia, ai atonu o le na mai le tali fo le o toi fo ia tūlanga masani e lava le komiti e ai ia ngase ave fa. A le siala mele foi le fale tonu o tatou masini. Ua atili ai le whaupopo ina foi le sesi tu o tangata o lai ave mua sue.
ona ole ele o maua le avanoa lana i nei a tātou pe ana maua le avanoa e suʻea ia ala i tātou faata i faapitoa pe manu e mawhaina whailitonga whitinga i nei na whaasao mai e la ia le o le tupe a le mea la le o tupu e le ngata i le ave o tangata o mautino ai ngase mai mana o mea le tong whitinga a le a ua ave pea i la tau ua le mawhaina whai i ei se suenga mai a le fo ele masalomia e te le se a whaina e whai mōmua i a test i a mena Whaina le ko TUSITALA nei tātou Polokalame ngase o mutuale whaiani tōng whiti sāmu. Lale tūlanga le tātou whiutanenga mani usira tūlanga le whanofo sea. O iei nisi sā si ma i nātei. Ia aina whane tonu aile i o whanmai. O le si whaaso le whanofo sea. O tau matalutala mai ni usira. O le alava o lo ave ia tālusanga i le Malo ni usila e tau alatu le tātou komiti fo ile o le New York. I le mea lea o le whanofo e sea ia wai o le mele sa e tutongi al tangata ia lana quarantine ai o lai fo e provisions a batuale mai ua ngase tele ia e tawana ave le whanamai o lai mwhaina na whai ia le tūlanga le na ele Malo New Zealand ma tali atu ai fo ile i mo fo ile urgent and cases. Tu loa tu lava le ngana Samoa sina saunoa tu sai ole avisini tu ina tu mo le ngana Britannia le tu langa le lo fa pe mai le sabe minsta tu pe ole ave ese mai nisi o vai nga mai paketi am tanga le ia ma fa na fa atino le polo misi le fast le sa fa tata o tu ta wa mo se le pia il fa o tu lo mai mo fa ho mai no fiu ia e pe wangalo ni ya pe ngwhaparangi tu ele tai pe fas ile me mua tawana manino o foile o sili o le toi fai pule ile mela le fa pe o ia o le sui foile o le vaenga ia le Malo o lo au mai ia se mau ia te wai ele o se metal fe ngai na me o al tūlanga masani o whawhenga ia i o le Malo mai tūenga ia le Malo e whai e o whiriwhiri mai e le tunu o me mōmua lana tali atua i na whamatalanga e saunoa mai e sili o le tūlanga lona lua o wai pei o le mtanga ruenga wa unga whape o le si mtanga ruenga le e ono avesi mai e le tupuli nā mea e mawalunga le whamua le waenga le nei mo matā'upu o ile tawa nga masoi fu Malo loina e tele a wala e mfai ona mawai le tupele awai e ia tuper Malo la fa nga mo fo ile mo tato no itua ia o le mela pe fa nga tupena i se fainga fo ile e fai fata si paketi e fai ile tu Malo ma le tu Malo e por esse me pese se fia fai Malo fa mai tato e fatino e na fa moi e tele a wala fai ai o te manatu mana ia alto o e tala no le le fionga ia mo polo e maua mai e tau tali au ili ole na fisili o silta wala ia no fa tero fionga tu tu fo mai ata tu sili mias